Karl, do läit en doudege Mënsch an eisem Haus. Oh, ey, wéi kënnt deen dann hei eran? Karl, wat hues du gemaach? Ech, pff, ech, ech war dat Erziel net. mol, wat geschitt ass, Karl. Ech hunn den Typ nach ni a mengem Liewe gesinn. Hues du déi Persoun ëmbruet, Karl? Ech bréngen keng Leit ëm, selbst géif ech nimools maachen. So mer, Karl, wat s du gemaach hues, bevir ech hei an d'Haus komm sinn. Gutt, ech war uewen an Okay. ech suz, ech suz Ja. an mengem Zëmmer an hunn e Weider. Buch gelies. An da koum op eemol deen Typ hei Okay. eran, ech sinn op hien zougaangen, jo, an hunn him 37 mol an d'Broscht gestach. Karl, dat bréngt Leit ëm. Oh, oh, dat, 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 dat wousst ech net, gell. Wéi kanns du selbst net wëssen? Mäi Feeler, ech sinn domm. Wat ass mat sengen Hänn geschitt, Karl? Seng Hänn? Wéi, wat feelen déi? Majo, ech hunn se gekacht an giess. Karl! Naja, ech hat eben Heißhunger och han an. Wéi kéints du selbst maachen? Ech hat eben Hunger och han, also looss mech. Karl! Mäi Bauch huet richteg gegrommelt. Karl! An nëmmen Hänn kéinten net zefridde stellen. Wat ass nëmmen an dech gefuer, Karl? Ma ech brénge Leit ëm an iessen Hänn, dat sinn zwou verschidde Saachen.